Standvaste. Standvaste Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Te krijgen daarvan heb ik contact gemaakt met Paramaribo en dan praat ik met niemand anders dan Pets Promotion Pet van Wakabrada. Ay, rustok. Ja man, may para sa mga di trabaho lang to. Ja man, suso lobby. Ja. Saip sa na shoot sa na kondre brada, gintori. Dahil ko, situasi loko siya mo ilagay for financial and that the map NDP wan make mas bereik. Dan man ba wan hoor wan siya aksiti de, wan protest mast. And that the man awete bide de man asanati. Dus de man ba mas doing. Mali in opkomst na bewoon. Maar even voor Pet, want actie sa mishi tu actie. Wa actie fu pakito amasa usap alamala. Nanga ito wa actie. Maar sot waf de tu actie na wa NDP actie. Dus eigenlijk moet dat kringen, ala to na NDP actie. No? De man, if pakito elek me uit na wa NDP actie. Dan luka truck sa naman set kong, a sound truck, na wamaf na kiri abeng. Tok? En nou aan NDP hier. Usap sa ipsa tok. Uno gruntok na kundre to. Tok, fuset sa one truck na op zijn 15.000 SRD. Suma wat truck? Tok. Na, waar is aan de laat van een keer. Sa de geleerd na NDP. Mi no karama na bat mi na nga mambuto. Okay. Sabi? Ja. Dus, en atrawang sa lekong. Dat na motak kringere, da mana want to smoke man da mago piki. Kya kon snel. Tok. Da ma im lugu da ma bay 150 stuk fraga. Gire ma trana fraga e way. E sami fen erg e fe lugu de felambu. De fitak so wan bigi partij et ruwer de man. Maar de fraga tref da mana pot boom. A fraga de omgekeerd. Dus mek de man lugu de sanat boom fosina o ser fos de mai sent makong. Tapas strati sak de ma kon demonstreer. Omdat olie komoro diri. Sami want tegen de matokri. Die NDP is doon 2010. 2010 de mas doon de matek fund finish aan abra. Dat olie bij de 2,30 SRD. 2 SRD en 30 cent. 1 liter olie bij de nakondre. Fos NDP gwe. Ayardisi. In mei. Fos de man gwe. Juni. Dat olie bij kong 87 ba. 7 SRD en 80 centen. De man verhoog voor 32 gomiti 87. De man verhoog tot ook dat per man bij de 10 jaar lang. Die ben je er man? No man no hier next. Toch? Maar de man jom pot apa asan voor president en kantoki na CP. Brunswick de man jom pot ook de man klorembung. Well, alle de santi site satokri. Alle de santi na damay kare bagray taking is na traject fu a jonki balay sarama furu atinya langa taki yeleni no mo ina trobi fayo pai and no attendoro fu pai if the man is no pai a kondre da mo bigin kara kondre disi jonki start entre ma bigin kari won jonki start dai sanen bato. Ja, maar mes krijg je even erop, Pet, want zei ik op sa, we wachten die jong regering uiteindelijk, afvallen kiezen die jong regering, belofte meki tak jong was zitting, eindstand, de mij klagen, ja, en reëel doet ook a benzineprijs op, olieprijs op, de morosane op, de prijzen de winkel op, dus, maar mi bel you funo tak politik sani. Manga you no tak politik sani mi no go na straat. Mi no go na straat de collega of mi tu sa tak politik sani ya zo. Me bel you ne kama fa straat pet fu actie you go green tak you. We are want to san en hoe was dat peude eigenlijk? Oké, nanga sanso tak peude. Nanga kondre bedoel? Ja. No, dus look no. Me want ini wasma. No na moro pung regering sa strana kisi in jaren. No je ziet dat president minister voor buitenlandse zaken van Amerika ko. Ako ging ook. Toch? Je ziet dat grond op oppositie ranang. Maar before de babi so president voor Haiti
Venezuela, Cuba, dama kon dans de beginnen sija afalok na next. Dama stress keer. Dus a richting ook een boer richting met des mabi king patiëntie omdat na lek te mek wan jonkie ching te ap wan ching tabe jonkie de charengo kick off dat tama kick off de shi sporo famang wis bagawa yari shi de sporo en nona de sporo dat we shi fa jonkie beleid. Dus de mam de rustig ala sano kon bong sai non vergeten ook rei wis no wan tak politiek mam dis me wan halgres ma taka her money sa stas oli mus verdien. I hear money sa ayam gold e verdien. E pai lanti. I hear money sa Newmont e verdien. De monat panti. We have na express de man doing. Of sa man doing. Ja. So sa kan kisa money no mo. De man panti alasani. No wa inkomen de man no abi no ayo regering disi. Maar dat... En ko gide man kans. Maar dat ben je bekend van tevoren, toch, Pet? Code-kring. Ja, dus helemaal eens met jou. Dat was bekend. Maar dat bekend is het ook. Dus ik denk dat mij dat we gaan meewerken met jullie. De MAF NDP. Daarom denk ik dat na alle begint het ook. Alle begint het ook. Look no. If me jou een voorbeeld dat 1500 euro man. Altijd me bedanken denk ik dat na 230 man mo. Dat kabinet. Die man is onderzoek boom. Die man zit ook na 1500. Je noemt schrikken. 1500 suma de geregistreerd naar het kabinet voor president. 1500 suma. Zal mij doen dat, hè? Nou, dat vanaf dat je een president is doen, dan maak je 100 man, dan 200 man. Kan je het materiaal laten. Dus 13 barki man, dat also, minus op het doen. Ja, maar dat was even een money. Dan take een voorbeeld voor Quintus Resti. Amai me ken bigi mo na Holland. Ama na Nederlander. Ama Holland passport alasani. Maar ama mede beleid. Als je jana bere. Ama na mijn collega. Ja, dat is een probleem. Maar weet je, een voorbeeld toch dat de mama moet atija kon retu toch brada. Oké, maar Pet. 400 maar de mapoti, lek beleid adviseur. Pet, mama jere, want toe en dan buiten apolitiek hè, mama jere, want toe zand ik, ja, maar zeiden de man voor ouro regeringsdoen dappen eten, zeiden de man kies money eten, zeiden de man poer de man, zeiden de man doen dappen tapa pressie, want dat me kan volk nog maar begrijpen, Tori, helemaal precies. Dat lukt nou. Afvallig moest sabi toe tak. Sa nego nang lektak para may denki. Tumunda man is pas 2 maanden de mas dong. No, de ma bari of porengi hoofddragba. De mas roto, van trek roto, amef de mas roto. Ja, wando suke kong heel binnenkort tegen 3 NDP's. Bijna mo karaning mamino karaning. Ja. 3 NDP's bigi onderzoek kon. Dat na vrede será mais vrede. Nee, maar want hoeft de mas doen dat pe toch de map deposit toch de man tans doen. Suma, de logo de mai taki flensker hè. Maar meneer Lensker, nee, meneer tak meneer Lensker toer ja, met tak de man sabe da pekba. Is habito de man sabe da pekba eigenlijk one of de man voor aangewezen regering. De deel voor, maar dat is ook natuurlijk oké, is normaal. De vorige regering, of tenminste de man op 16 zetel, de man liep de man drapen, maar afvolken klagen tak zij doen op poer de man. No, dus dat als aan het meteen president is de communicatie voor de regering slecht zien zo. De man communiceer morobo na resma lugo na atorif Abdul yataki toch na continu. Nou, de man na staatsraad. Onder andere, kijk, Abdul, begrijpbaar, de president, je nodig gaan maar uit, dat niet zeker. Ja, oké. Maar sami wantegi, volgens mij sabi, takte jos dan staatsraad, dat een partij kan dragen je voor. Dat na wet het aki. Afakbeweging kan dragen wama voor, CLO dragen wama voor, OSAF dragen wama voor, de man voor BVS dragen wama voor, de man voor NPS dragen toesma voor of na wasma. De man voor NDP draagt toesma voor. Dat na continu. Rosalina continu na Amstad Abdul. En VAP draagt wat toesma voor. Dus Abdul no kon
Omdat de president go beëdigd man. Abdul is beëdigd omdat hij na een partij NDP Dribi Abdul Konafesi. Dat president heb je beëdigd ook. Oké, dat Ja, is die één. beëdigd de man. Patrick, Omdat dan... na partij is pot de man. If NDP kan een kandidaat, president Babi beëdiging toe. Oké, dat Patrick, dan kugwa strategie. Mocharigo wakamita koers. Van waka of aan koers. Van je situatie dat? Ja, no, a koers, wat verrassende dadelijk. A koers, is dat de onder andere voor maffia noemt ook. Gangster, maffia. En dan maar de... Maar wat er regering doen nu toch? Ja, weet wat er regering kwam. Look, maar sorry, een simpel voorbeeld. Amori is er maar vervoerd ook, NDP. De maf NDP dan. Amori is er maar vervoerd. Na bijna 30 miljard payment de man tegen SRD. Look, maar gire, laatste money moest er maar naki, er maar nog verantwoord. A COVID money, is dat de man bepoor een begroting voor COVID. 400 miljoen. Ja. De man bepoor puro tak, de man kapay pay want op chima san euro ko na trasani. Tok, amo dat namo 65 miljoen ga wama sare mai kar sarjo. Mino kara fesning, de mai kara ma sarjo 65 miljoen go drape. 35 miljoen go na wat tra ondernemer. Ja, de man yama here money. En 300 miljoen SRD na 20 miljoen dalai kong. Maar na gewoon na money go dape of na aankopen doen aan money of sanempers. Mino maar begrijpen. Lukono, isabi, de man no bedenkt dat de mola sa verkiezing, dus de man ba administratie. De man naka money gewoon. Dat de man lasi, de man go mek snel wa administratie, dat de man go mek administratie. Sorry, voor verantwoord aan money. Dus dat amoni ne klop. De man pot een TV-station tak de man pay. De man pay STVS 8.000. 8 miljoen. 8 miljoen SRD de man pay STVS. Fusang? Toch? Ja. De man play pay een bedrijf neng SORT. Source. Sort of de man wakatemi voor de mij lezen neng. Dat bedrijf dat hij de man pay mi berit 21 miljoen. Maar bedrijf dat ne bastang golo ko na kamer van koophandel gimtok. De bedrijf dat ne bastang en de rest wat mandis no takibra money a SRD. Dus no in om lasis refi no aan een ondernemer se baya money na kondrejar. Want een ondernemer of een importeur amana wan bay wan dala diri fu amachara kudro kondiri. Amana wan sere product diri want a consument no man bayeng. Je bedrijf samele koy. Me arki. Amang en wanchareng product kon zo goed mogelijk. Zo goedkoop mogelijk. Maar nou zei het de mais abamoni boko toch ibergatak om een miljard doro. Toch? Het met dat bank seref no abi SRD. Bank. Ala de bank fusran ang de man een probleem no de man abi SRD. Dan mitay puruk batak berda. Akhir moni kibri en no tere go da paswar tamar go baya money. Dari doro dari takyo okay mo baya inopting. Da wantrama kong sa fufura money. Pulanti dari makong dari mata kira go baya 11. Wantrama kong sarjo tak mo baya 12. Coldising tak mo baya 13. Na sasane opo. De maestri bay no. De maestri bay money. And ako na namonik ba? Adalas kaps. Nee, oké. Mijn arki en mijn probeer verstaan je repet. Maar met dat kring aan je gewoon met dat kring aan je toch. Want meluku hier en daar en misap tak jullie dicht bij de president toch? Ja. Crossbay. En dan meluku bepaalde man dan je allemaal analyseren omdat van je tegen doet dat communicatie zwakkie. A communicatie voor de regering moest komen efficiënt, toch? Ja. En de president belooft is het dat allemaal rokota papjes door dat hij. Ja. Zodat if a communicatie de efficiënt dan voerruimte nog de tak allemaal is speculair. Want bepaalde speculaties zijn misschien dat me bereiken tak sa epsa is dat tak wan voorku abidrifing toch. Dan hoe de mais speculair tak ja na Bauta na Chan na Brunswick de manate draya kondre. Maar je dicht bij a president zij kan tell me about a pistol dat type. Ja no, de ma musa bribi na president sas donono, zijn excellentie
Santoki, amang no abi no one bautan ku kom take hun, no one bautan e drai a kondre na Santoki drai na Ronnie Brunswick. Ja, na Raad van Ministers, na de maset de mai mek muitis drai. Ma kondre a kondre isap na lefa famole heut, lefa yo radio station drape dai tak e yo serengimi da di serengimi da iguanga ala mai iguanga teke iguanga ala sani. Da mo mandrai? Bino mandrai tok da mabif da mi abon ting van oduf mi kombei, voor mi suku versterker, voor mi suku mic, Boy. voor mi suku sender. Tok en nasanati Santoki de bezig e suku a kondre o go falak bung moro bore keren no kan kong. Mino ako timo fo repet, mino ako timo fo ma kontak me die na situatie dat da mobile want tu matif mi lukutak yung me wamati dape kan de abon versterker trawan kan je mi dape en voor sa verkiezing a president betaki tu tak diaspora kapitaal investering sap sa pistola ti. Ja, maar dan mijn verwachting is snel van man 2 maanden. 2 maanden is dong. Nou, een basis je met je toch. Luko sambe boom, sanobe boom. Dan voor je 2 maanden. Dan moet ik aan mijn toever. Ja, maar aan mijn toever toch in 2 maanden. Koede eerlijk. Toch? Ik kan boren dela man, baka 1 jari. Baka 2 jari. Dan kan tegen me tak jong, oké. De man doen wat of de man doen next. Nou ja, in ieder geval baka 200 dagen. Hoe kan ik die beoordeeld? Ja, luko, a 200 dagen. Ook toen moet je dat wan los aan de halbar. Want luko, ana sumara may taki. Sada man leg uit, dan may berikan tak a monifa oli. A oli moni e gona regering. Ane gona regering, a ouro regering, dan met de communicatie slecht. Alle sandis de man sabi, a ouro regering, bauto sa nga adin, de man say jopo so heavy, girama. Mek de man arkibong, a ouro regering, teken wa contract ng Rubens, dat na abadrey voor Roy Budu, Oli Maskapay, nga sol nga demandisi. Dat dramatikan nga dematakere. Uchari e joli kong, ukang hora government taker. Tok? Dat focus demataka hermoni ko na lanti. A hermoni na ko na lanti. Eenmaal we tak meneer Budu toriëren, minolop tak man toriëren, maar tak wan San ko valk beledig het over tak if je normaal rij wagi of if je normaal tankie normaal rij wagi user ver rij wagi 5 van uitspraak dat pet. Dat is ook de ma pure uit de context. Amang kan bodolembung amana kan en even mana bodolembung damit ka ma kwalek, me fa bodolembung. Tok, amad luko no walo may jopo oli de oli asire ma de ma po wagi. De mana wagi. Tok. En luko Je klaar mee. Ja, man. Is er nog wat mij bluff met wagi? Nee. Dan ben ik bata nga de man toch. Maar van je schrijft vieren, pet. Jij rijdt wagi toe, die me lucky life. Met je van echo om hem rondjes zien met tapapleina, om hem niet ibrona pe. Oké, dan mi abi wan bigi wagi wan 6 cylinder, dan mi abi om hem de 4 cylinder. Dan uno mere, ja 4 cylinder in passie, en ifa toch. Except dat je gewoon komen ronde. Toch, abigi wagi tek 400 SRD, 500 SRD olie. Da teka wagi dat gikoy rito te wamoto. Da ire amanati. Me fi wan rey ala sana sem tempo. Yok wa problem. Sare mana lekhoit, da may tak balas ne komoro furu. Da matak strumo komoro furu. Mana lekhoit tak apchimang sa gebruik wan bapala wat. Tok tangawang ni ko tok sang mun sa pomenade. Amarat ne for ho na de bigi badrey for ho de bigi dago for ho de mang lugole fami mi edray want to aircon na also ma bi pasayo nak mi bedray for aircon ta me dray to no ye grabutok me dray to me kir to me wandray at to datete damo kon for aircon da minom klasa tok brada ko de dus eigenlijk een meer zo pet dat eigenlijk oplossing worden bijvoorbeeld dat olieprijs begon 20. Met je een voorbeeld ja dan je met de potisman naar de massa en moest guaroko de mai tank one pressie bijvoorbeeld CB SRD 1 liter
En de trama zou waar de bigi wagi na de 3 liter, 4 liter gomi 12 liter wagi. Dan met de man go bij 20 SRD 1 liter of een oplossing. Want no afvolk moest dragi allemaal. Luko, dat nou oplossing toe. Dat nou een oplossing toe. Is de ube cha meneer Pakito go na president toe. Ai, kotak Pakito tori even. Want moet ik eerlijk, in Holland amang behoorlijk veel fans. Trouwens, YouTube, bedankt man nis, alla soort san, waka democratia. Zij heeft momenteel. You, cha Pakito go is de na president. You etakang amang. Sang na amang bedoelen unude. Loko, mi nangaman met contact, mi bocara man na president, en da is de mi actie-president is president sa ontvangamang, da mi charaman gi president, en dimigo, mi charaman ga president dimigo, en da president ontvangu, mi aman nang ete was mo bede, president ontvangu, president leg pakito a probleem van kondre uit, toch, in zo'n situatie a kondre de, en met dat pakito verstaan, maar amang tak zeg je toe, president teke mee, toch? President teke want usan van mee toe. En hallo? Ai, me arki repet, me arki rustig mes doe arki. Ja, president teke want usan van mee toe. Pe amang be wan dragen wan oplossing. President teke mee. En tire manteng ubabi wan abstractak. Te pakito bekong, ama bida wan petitie naar president. Maar dat was tussen 8:30 en 9:00. Zou dat gebeuren. Tussen 8:30 en 9:00. En president begi ma agranita yung pers ontvang de mancha konami, mitak abong. Maar nou, dama ko 10:30. 10:30, dama abra ko na, dama may demoro ko na tapaplane ba? Mambat asan tro wan flop. Mi kan skat kan wan sebis manamo. Minawan takting. Tok, amat dama pers nang ada trama bede dama familia, dama komika grup komoro bigi dak adoroting. Mamutakun minder dan 7 mensen. Isabi, en dama abra kong dan mikisa opdrachtasyon president ak montra verplichting president namang ontvangamang. En isap president er ko nga euro to, a euro verschil bigi to tussen 9 en 10:30. Walang ang afyur lang. President tabi iya agenda ama na ba ontvangamang. Maar desondanks utay ipakita utak president de bereid voor ontvang yo wiso Taiwani. Tok, des dawa me kwamo y asprakete koluku. Ma luku fa de nodig tu ambati ube fara wakwa bigi san demang. Mas taka santro wan flop amat desma sref ishino no tak suma nego harde ma suma desma shitak a problem is ik tak santo ki law, ik tak president santo ki law, ik tak VP Ronnie Brunswick law tak demo kan zo'n harde maatregelen voor de man sakadening voor de man kon kotak de man de populair moro. Nee, dat me want eigenlijk de populariteit aan mij sakapchin zo toch. Oké, dan om ik een gentle voor Santoki, voor president zijn excellentie Santoki, taki amang no frede amateka stap amang tak dit moest doen dat moest doen en amay actie para misigi 60 mo mo 50 mo 60 mo tak mensen oris pang na lekfatis dono amana kas dono da we verwacht direct amo gade diaspora ide diaspora lotu putro we mo ni fodro wan sani mino denk jara no tok asane ga tijd. Vooral voor de mij lanceerde soort bericht dat kwam voor a driefing aan alle soort sanity. Ja, toch? En als een gang ting, dus alles sana como a kondre zou de wans de moro bun kondre en de locomote jere wan tra voorbeeld. A president disi Santoki no one draai kondre jonki fasilek fa de trama bedraye. Donc jonki fasitak lek fa petide dama panta peti mana trobi gis mama panteng es na gire mi panteng regi mo sam smoko tok mi smoking tok mi meka wandil fa folok sa de rambaka de masref smoko wansani tok da monik ba nee apreciate den kita yung 50 miljard de petit muschakong tok
Dus dan man, wan sera petit ook, man, wan panta petit. Leksara ma panti ala herko enko mo fakondre. Nee, apeti na flip chimstra nang en am gwanga yari am gwanga langat ook. Dus dan mo me ko mooi sangire man. En dat na asan fu apprecian disi. Ama disi no. Amai verschil. Amai verschil Oké, totaal. dus wit zo de respecti mi apa respecti gi pakito ma a forkutum sif go kara follow. Maar aan de andere kant me begrijpen toe, hè, even met je tak jongen, nou man pot den hoop, noem maar op, maar dan begrijp tak Rome en bouwen en wat die toe. No, luko no dama yopo furuko efa mantaki sumano mangabroko. Da di me gewoon voorbeeld ook 2010 die bouwt te kakondre fu finish aan 2010. O men nou libede. 230 toch. Ja. Tapastrati. 230. Fosa man gweli bare kering. Fosa man saka. A follow ya gideman. O men nou libede. 87 toch. Nou, Dan drie maal. Drie maal, 4 maal makring. May bere wamang. No. Dama be frede. Toch? Ook toe, im looking naar de journalisten toe. Ramina nek sang de journalisten, maar im looking naar de media. Nooit wamang mishi, jana kondre te interview Ramon Abrahams. Of de man interview want Trafayama voor NDP. Nooit, de man hebben erop. Telek, de radio staan vast abif kong, de man interview Abrahams. Toch? Dus, mano, je zit te interview, de president Santaki, hoor een persconferentie. Alamas do. Ala de man. Oké, dat is, dat net ik de man kwalijk toch reed. Nee. Dat de mij voor de vraag komt. Dat nou een teken dat de democratie het draait. Jawel, brother. A kondre het draait. Dus hierom te kan journalist kwalijk. Tak amang, ik kan om een moeilijk vraag. Nee. Amai fires refi. Tak Amai fires refreino. Amai fires refrein. Amaka actie sawani. Toch? Maar voordien, ano bij de mogelijk. De persconferentie, president Bouter Sedrape, ex-president. Damai Gilembo, de Radio SRS. Ay, dan maak ik actie om een vraag de mawani. Maar wat is je de transstation le kapenti? Hoe een vraag? En baka een vraag hierop, hoor. Toch? En tramana me maak ik vraag 6 refi. Je begrijpt toch? Me begrepen. Pet, ko spreken af dat één keer in de zoveel tijd dat me hoor op je contact kan je hoor contact kan je lukus heb want is dat tak ulo bakondre toch? Mi etegi dat una no wansi ego. 3/4 voor de Holland man say liba Holland rapesa en mene na kondre. Toch? Mek de man de rustig, de mo draai kombaga. Wist in one thing is dat je 50ste jaar is dat je 60ste jaar. Gison toch je one thing even me otegi tak alasane kombung. Wa mi ka tegi era pet de mai bel mi her de ja tapa station era mai bel mi ote mi kanga also. No, me ook to de mane de man bereka mi afia bi. Hier vanaf daar olie voor ook alasani. Maar de man bereka trefi taki express de tramang de man lasa verkiezing da express de man go diki olomoro gide man dis dak. Tere man dis kong de man no man hore vol tumundrimung. Na sanati Bouter se ebodul luko sait sa tapas kagbord. Ja? Maar next nep sa tapas kagbord ala aanval na rustig santo keteking en amacara apay man kota balance. Toch? En if de tramang luko isa sa me fen erg toch rei. Raben parmesa ramana di analet fu NDP. Dama actie in de Nationale Assemblée. De NDP-fractie wil weten wat de financiële situatie van het land is. Ager tanga santo kichara probleem ko yung. Dus de map de kati ete voor actie van het financiële situatie de. Dan moet leki wansan voor Raben parmesa. Die man was directeur bij Asset. Oké, ama kongwe. Amatron de analet bagalati amatron directeur voor EBS. Pe ama befardin 60.000 wamong. Da bagalati amatron minister. Da ma fentes chawa nga 30.000 wamong. Ma monif EBS sampai godoro. Tanga distira monif EBS pang sampai godoro. Misal na forok mo nga shop. Igra budok. Ale sandis draga bay fu broko akonre. Dire may gwe di aforok rekere gwe Bouter se gwe de ma teken wan sot
Sana nga CLO, tingnan lang nga naman tingnan next year, no verhoging. Tingnan lang nga. Hoe arbeid valk, rustig, lek bobo yan chama bes don rape. Tingnan lang nga, noti, dat dire may gweno, dire mo play, gide ma fu CLO, wan fu, salarisverhoging fu 50%. Jezus, Dat want jongen. ik even maar verdien 5.000 dan mij verdient 10.000. No, want mij verdient 10.000 dan mij verdient 20.000. Voor peo charamoni. If dat no sari, dan maak ik bijna 8.000 man euro ko. Dus mek de man gisan toki at tijd, mek ama puro sumay mai puro, want dat me lok fere. Amano, yo, Pet, van mij er is zo, en minetik partij, maar anon puro de ma, am yagi de ma, jongen. Ja, maar dat betekent ook, dus no, amane fere tak ino stem gimi, te 25 ekong. 2015. 25. Amate ik badradi president dat ik badradi tak. Mine hoor mi tref na verkiezing wis mi wina verkiezing of mino wina verkiezing sai kon 25. Maar mi want do bosan afolok pot mi fa fifiari amo oro ka fifiari drape. Amo oro ko strak a fifiari. Amo sora folok tak luko verandering o kong. O suma o abe moro lektino. Ja. Maar je ziet brada damari si mosori kiringere aforo krekere kirasan hilamal da wis sumay be poti wis a superman trefi be chakonja damara ba mambowi dama bi ting fonodu Je keer mi Ja? Superman. ya ma wis superman trefi be chakong next Hey, next damara ba mando Sani, Pet, zei je ne pota matifi, jongen, apreti priti. oh no dat na verleden tijd man. Nee, gewoon, hoe moest me gewoon grap toe toch, man? Patrick, sorry. Pet. Ja, damara de afgeschreven ook ba voor politiek isabi toch Oké. damara de afgeschreven ook ba da oro ma do next ngare man tak isabi. Nee, maar, Pet, lukuno, Pet, lukuno, minap no wan politiek partij, mina Holland, bide, isa fout de Ja, ja. imalba, maar isa Ja. familie op, mi wan bantang mi kondre, en vanwege mi uiterlijk voeren mij tijd mi tot ik jaren juna of ja peer of maar, en maakt mi uit wie je kan mi pachaya luur, wie je kan mi abob, NDP serefi, mi no dangan no wan politiek partij, maar Holland mi de, maar ma was er na ma mi lop mi kondre, en mi was je ta kai go boe anga kondre, en dat ben bi breed die tak aan UNO is dat toch? Juna dicht bij de president. Politiek mi no want tak voeren dat je sabif me, maar wel dus beli namens de bevolking toe, a diaspora, het volk voor Suriname. Pet, wat gaat er gebeuren? Sa egimen baka jongen. Wat gaat er gebeuren? Alla sani magdama tang abribe na santoki, le president, mi ote yutak a konre si luko mo sorry a olo sa nama pota konre tok. Dus dama dik so on bigi olo tak tibe ko lek fami mi kombay radio stan faster dat mo bay radio stan faster dan inagwanga tikal no mo fa presi inagwanga radio na ngala sani igwanga de place refi lipuang legi sanji mitak temim baw so oso baka mim rasuera mang o kosmi moro tak temi baw tutra oso top there's no president santoki de basic ama de pastumong ama de basic a problem di si si verandering etera no lekker may takit drimo na nga fomo nee inderdaad allemaal beloof 200 werkdagen maar heeft mijn job ook ba 200 werkdagen o met 200 werkdagen ito breke gimri Na, siksimu. siksimu to tas mijn job ook ba kotak bijna 7 mo dan tumo sa mijn job ook ba tak heeft zijn afspraken niet nagekomen amano kong dis na no jama siksimu jama 7 mo tok en aforo heris fa oli nagidrimo man charing Maar idrimo baka drimo isap sa no man bakare. Krasan baka Isap sa no man bakare Patrick. Ondanks dat itja pakito go na a president en misap tak pakito na een redelijk man en misap tak amane tegen a regering. A president tak man. Toch amago teka terug die man te dam for next amago da penaplein. no dus luko no dus de may plan trafas ito dus de may kong umoksyen na group to kane pakito na vendor es de me baramang ba tak kane na vendor tak de may kong make break for you ma if the mas sponsor you want truck they must go luko to suma sponsor you at truck suma namang tok say de may sponsor sana problem pa man yegra butok en dan me fene jammer tak de mane luka achtergrond voor de man zijn sponsor de soort truck dus. Maar desondanks me is het
actie voor de man mislukt. Voor alle toegroep. Want de groep bekon para. Toch? Dat man het mislukt totaal. Dat man kan gewoon bus naar het sos mokomang. Toch? En... Ay, Misha, man. Ja. Dat mislukt helemaal. Dat man kan gaan 20 man. Toch? Abus dat hij. Dat is zomaar pareren. Dat man te kon. En dat mislukt. Dus pak je toe moro erg. Dat na feestjes maar de man het kon. Afvalok, hoor ik na kondre. Afvalok, misaptak afvalok abentranga. Me ook to abentranga brada. Faisy media. Me ook to abentranga. Maar we passen aan. Maar je boe aan president toch? Maar kan lukken toch? No, anatrobi. Maar we passen aan. Next no na kondre. Alamay pasan. Dus tere may lukutak ma eurokota pa kabinet no. Dat president cha yung mangkong. Pota pa kabinet. Alare sumanat euroko prodeo dat de man heeft geen money voor president, de man heeft geen money voor staat. De tekong ooit even kon, ik leggen een bezoek naar president ja na Sranang. Ja, maar kon snel man. Dat je walos ma euro kodrape. Sa kong yung. Maar desmat no one desmat heeft geen money. Ambat desmay bakaripa systeem tak yung president restay na tak mo no mampayo ete. El president ego bastoynos amay bastoynos na alam ministerie no. Maar dat de man voor gewezen regering, de man begrijpt dit soort man dat die jongen. De man die alasan na may actie overuren na ngamin sa soort overuren na man bemeki. No, asan betroman peno brada. If may tayitag dematigan tab dedemanin yung mangsa dedek ba brada. Mire bronto takin na parlement. Iya tok bronto takin na parlement ama takin na yung radio tutok. Mangsa dedek ba. Mangsa handicap. Ama handicap. Dere ama si kans fugotek monitap de manapneng. Sot libis mana yung brada. Sot libis mana yung. Jidan yung. Tegi mi. Takwamang sana si. Dere ama kabroy kamat ID card. Damano sabi. Takamay konfor. Takamay fermo mo na lanti. Amano sabi. Dere ama kabroy. Dere kabroy man sa dedek ba. If that no sari. De man gebruikt buiten vrouw. Maar meid. Ta. Nooit nog euro ko. 400 man de man pot euro ko. So, if you look at them, terecht de man tahi. De man yam minister Boronto. Tomahajo. De man yam amang. Mami ete itak amang tak right. Na juiste van Samadu. Mi bredi van ma takiara. Mi bredi van ma bigi karden en van lees joh. Me luka parlement live mi tak. Ay werkelijk atafra draai joh. Ja man. If you look at Hopkinson, Vincent Hopkinson, ama sa ite bautay go online masa meeting na may takitok. Me kome bigi, ama bede di analyst. Tefi 16,000. Danuro amana balay officer. Yeah. If you look at yung minafte yi furo. Amano fino wa stem. Bijna niet. No, next the man of any. Isabi talk. If you look at a family Nur Salim no mo. Tapalays. Nur Salim. Megdama Sabalays. Megdama Lucalays Bung. Kailu ko a family Nur Salim. Dami Brahma Heroso de Legbalit at Sisir. Ayun na minister. Dat suma o krima toilet yo. Ama pote Egypt Ching. Ama pote Egypt Pro. Ama pote Alamang. If alaman na balays adviseur suma o krima toilet. Okay. Dano if you look bung dere may tag Bronto lay. Minister Bronto sa mga halyo lay. Amat walo training de sa fana frontate. E dat ay luko de sitak want tumang ko endis en 1960. Tramang go in 1987. De fitrek ala de sanat af. De kontap bijna 300 ning sa NDP teki en ating yari disi. Vanaf 2010 committee 2020 10 yari. Maar de man beta kwa santa ki yung man de tapaleis vanaf jaren 60. Ano kanto? Okay, dan no met trek de manat af tok, met trek alle de manat af. Mi be doro 45 man. Tok sa kon en aten fu front. Tok mi nanga aten fu NPK nanga FIAP dat na bu uruteng. Dit wil ko de manati da je doro ko ta ko 45 stuks. Dus ko ta 350 suma de man is teki. De man is teki. De man steki mate. Logo no, rei motori moro. Wa moro were de wan. Wa mang etron stranasma, wa fraudan, wa brachong, sa wa de topare onderhou, of my onderhou, of as my onderhou mang.
Toch? De man asmatrong Surinamer, kutak tide. Awet keki, sabi toch? De man bidalis matak yung Yunasran asmano. En benawa wiki das matrong balik asisyo. No. Oké, Pet, Kolibele dat per mij wel idee, maar Kolibele dat per man. Ja man, Grosking. de koro asano go bung. Ya, uno srefa bentranga alama bentranga. Mau go bung. U kondre stranang. O de moro mooi kodre en o de nummer 1 baga. Maar dankzij Santoki, Brunswick, nanga alemasi, nanga Rey, nanga Frans Pinas, nanga mi, nanga alle diaspora sa drape, de maratref abif mekwa moeite, men heeft moeite de mo doen, toch? If na ondersteun, de mij ondersteun gewoon, maar mek allemaal met moeite, meku zetten we moeite aan komen, meku pura jonkie san even man. Oké, meneer Bakay. Ja, lobby? We spreken af dat ik belly vaker. Luku Sepsa, ik hoop dat ik vanaf nu dan naar de EU-maatregelen dan Disney voorlopig dan wat voor patiënten taiberen. Dat we sabikba. Pet, je gaat naar weekend, zij doen naar weekend. Vaak, Sepsa, want je vat moest brokken te toch. Dus hier no, dus no, moet je kringen re, wat moet ik me bel met de kijk of nekeri, toch? Amai kan je vrouw opching, dus dan amota na mitire. En amai kan na kue waktu istak na angri kirmi, uskafa masalakba, uskafa peprekba, toch? Bijna constant we bellen maar pede, dan mandoro koroni, no mandoro saramaka, no mandoro uitkijk. Dus we nemen tak any moment aan kan komen binnen. En amai 15 kwikong, dus na vrijdag disi, tide, ayer weekend. Na koeie weekend. Maar zijn naar de cola batra of na gewoon? Ja, cola batra toch de. Ja, pisan toch de. Hey, hasa. Man, zo dan pisan. Hij zat tak naar de fatu di serana me misia. Me kan tegen tak mi go vanaf Ibiza go mi Dubai era, maar no wa kondre suit lek serana. Mi kan tegen mi atiara mi man. If you go ooit, dan met jij gaan we grond mi. Dan we zijn op ook toch rei. Misa ukuara. Ja, maar wis in een sap uku, toch? Je trouwa uku na directie Herman Korobia. Je trouwa uku efikoni uku bung de je uku wang kwe direct. Sana petit span vreed. Na you kwek ja, man. Na you kwek de. Ja man, na bawa keng me bawa kamana nga kamera alasani. Ibarat kata kana sumar. No, maar mag buena petirati. Oké, ik dan wel ken bueren, no mek no maar go. Ja, stroop dat persoon maar. Hey Pat, thank you my brother. We houden contact, ja lobby. Oké. Ja man. Lobby. Je luistert naar Standvaste Radio. Heb je ons gemist? Check ons op standvasteradio.nl.